tsuab tshuav tus xyw lawm xwb. Kuj yog ib zaj dab neeg Hmoob uas tshwm sim nyob rau yav ntuj qub qab puag thaum ub. Yog li ntawd ib tsoom phooj ywg tsoom mloog mos thiab tshua sawv daws zoo siab txais tos nej sawv daws rov qab los koom mloog dab neeg rau kuv nyob rau ntawm Vaj Tsav Lis dab neeg no dua thiab na. Peb los sib ntsib nyob rau hnub no ces kuv kuj rov qab los npaj npaj tau ib zaj dab neeg tham txog uas lub neej kob huam neej liam sim txog thaum kawg ces tsuas tshuav tus ntsuj tus xyw thiaj tseem nrog yus ua neej xwb. Vim muaj ntau tsav ntau yam nyob rau hauv lub neej thiaj li hais li no. Es qhov loj tshaj ces nej cov niam cov txiv nej ho ua siab ntev koom mloog rau kuv thiab seb nyob li zaj kuv coj tuaj tham hnub no kuv yuav muab tham rau peb sawv daws tau mloog ho yuav lom zem npaum li cas, mloog seb ho puas muaj tej qhov twg zoo rau peb uas khaws coj los kawm rau peb lub neej. Ces kuv muab tham mus qhov twg ho nej hnov tsis tseeb tsis meej li cas los nej ho sau ntaub sau ntawv tuaj qhia rau kuv, es kuv yuav los teb nej cov comment txhua txhua tus thiab no na. Peb ho soj qab taug lw mloog ua ke xws li tom ntej no mus. Nyob li uas tus tham tuaj no ces nws kuj tham tias nyob rau thaum ub ntawd no mas kuj txawm muaj ib nkawm niam txiv ces hu tias hu ua Ntsuab Lauj no. Nyob li ntawm Ntsuab Lauj mas kuj yog ib tug tsis tshua uas zoo nraug pes tsawg. Ces thaum Ntsuab Lauj loj hlob nto hluas ces Ntsuab Lauj txawm mus yos yos hluas nkauj. Muaj ntau tus uas yog Ntsuab Lauj nyiam tab sis mas lawv kuj tsis nyiam Ntsuab Lauj. Nyob rau tom qab no ces Ntsuab Lauj mam li los mus ntsib Ntsuab Lauj tus poj niam uas yog Ntsuab Lauj yuav ntawd. Tab sis Ntsuab Lauj tus poj niam ntawd tus hluas nkauj mas lub npe hu ua Kiab no. Ces Kiab yog ib tug uas txawj txawj kwv txhiaj kawg nkaus thiab yog ib tug ntxhais nquag nquag, ho Ntsuab Lauj mas yog ib tug neeg tsis tshua nquag pes tsawg. Muab hais los nws kuj yog ib tug tub ntsoj tub ntsuag tab sis ua li cas nws ho tsis nquag. Ces thaum nkawd los mus sib ntsib li no mas Kiab yeej muaj Kiab ib tug hluas nkauj lub npe hu ua Phiab lawm. Phiab thiab Kiab nkawd mas yeej sib sib nyiam sib ntshaw, yeej teem caij teem nyoog, yeej yuav sib yuav sib qaws los ua neej xwb. Ces nyob rau thaum ntawd ces Ntsuab Lauj paub hais tias Kiab muaj zoo hluas nraug, Ntsuab Lauj txawm khib khib Kiab tas zog lauj. Txawm tuaj mus soj tuaj mus kav nraim xwb ces kav kav ces txawm ua rau Kiab tus hluas nraug yeej tsis tau zoo tuaj tham Kiab kiag li. Ua tom qab no ces Kiab npau taws, Kiab txawm hais rau Ntsuab Lauj hais tias, Koj nim kav kuv tag npaum li koj, koj yuav tau kuv ces kuv kuj txawm coj kuv los as, ua cas koj yuav cia kuv ua nas qhuas noog nkig cia kuv nyob li no tsis muaj tus hlub tus tham. Txawm hais li tawm nrog Ntsuab Lauj ces Ntsuab Lauj tias, Seb koj puas yuav xwb, koj yuav ces kuv yuav koj xwb tiag. Los thaum ntawd ces Kiab txawm hais tias, Txawm kuv tsis yuav koj los koj niaj hnub tuaj ua hnub ua hmo tuaj nyob li no xwb ces meem txom kuv dhau hwv lawm. Yog yuav ces yuav kiag xwb es kom koj lub siab thiaj li kaj thiaj li yuav nqig. Txawm cia li muab twm rau Ntsuab Lauj cab li no ces Ntsuab Lauj kuj txawm twv ntxhias tias tiag pom tiag pom. Txawm sib twv sib twv ces los mus rau hmo tom qab ces Ntsuab Lauj txawm cia li uas coj kwv coj tij tuaj. Ces txawm cia li muab Kiab zij, txawm cia li muab Kiab cab mus ces Kiab yuav quaj ntug qw teb yeej tsis kam yuav yeej tsis kam mus hlo li. Nws yeej tsuas lam hais rau uas Ntsuab Lauj xwb, nws yeej tsis kam yuav Ntsuab Lauj, nws muaj nws hluas nraug zoo lawm. Tab sis tsam no ces lawv muab rub rau tooj rau ntsa ces tam sim no ib dag ob dag los yog luag neeg. Ces lawv txawm cia li muab zij zij lawm, zej zog sawv daws tuaj los cheem tsis tau ces lawv txawm cia li muab coj mus yuav lawm. Ces rov qab tuaj ua tshoob ua kos ces Kiab quaj quaj, Kiab yeej tsis kam yuav Ntsuab Lauj hlo li. Ces thaum ntawd ces tej niam tej txiv hais tias tej zaum tus tham tham hlub hlub thaum ua nkauj ua nraug tus tsis tau es daim ntawd yog daim ntawd tsis raug. Ces tsam no tus yus tsis tau tham yus tsis nyiam thiaj li tau ces kav liam kom ua ib siab es sau siab hlo los mus rau tus no xwb. Tsis txhob ua phem luag tej thiaj li yuav hlub yus mus kom txog rau hnub laus. Nyob rau thaum ntawd ces poj niam yeej tsis muaj ib txoj cai dab tsi li, tej niam tej txiv taw li cas ces mus li ntawd, hais li cas ces yuav li ntawd xwb. Ces nws txawm chim chim tag los txawm cia li ua ib siab. Nyob li ntawm Kiab tus qub hluas nraug uas yog Phiab ntawd los nws yeej nrov nrov siab los mus tau ib ntus yeej tsis tham hluas nkauj, yeej tsis mus yos qhov twg hlo li, nyob ntshaus pes ntsho xwb. Dhau los rau tom qab no ces ua cas Kiab ua lub neej ntshiab twb to koj nim tov tos los Kiab tsis ua poj nrauj poj thim rov qab los lawm. Kiab los tsuas lam mus ua lub neej nyob rau hauv lub siab mas ntxhov qhuav li hnyo xwb lauj. Tab sis mas khiav khiav nkauj fa, ob peb tom los tej niam tej txiv cem cem ces nws cia li tsis pub nrauj ces txawm cia li ua ib siab mus nrog Ntsuab Lauj nyob lawm xwb. Ua tom qab no ces nws lub cev xeeb tub ces nws txawm thiaj li ua ib siab tsis khiav nkauj fa lawm. Nyob rau thaum ntawd rov qab tuaj txog niam txog txiv ces nws thiaj li faj xo rau ib tug viv ncaus hais tias nyob nyob yog hais tias Phiab tuaj txog no ces koj hais rau Phiab hais tias kom Phiab tsis txhob tu siab, kuv yeej hlub Phiab kawg tab sis mas yeej vim yog Phiab ua lub siab ntev Phiab tsis coj tsis yuav, hnub no luag npab ntev ces nws cia li mus ua luag sev lawm rov qab los los tej niam tej txiv cem cem ces nws los los ntshe tsam Phiab tsis yuav lawm rau qhov nws lub cev nkauj xwb puas tag rau Ntsuab Lauj tes lawm ces puas chawj es kom Phiab ua ib siab mus ua neej rov rau tom ntej. Nyob nyob es lwm hnub txoj hmoov ho raug fab lwm txheej lwm tiam es ib tug tuag ib tug ho to taub los mam li los mus ua txwj ua nkawm nyob rau yeeb ceeb teb los rau dab tuag teb dab tuag chaw. Txawm muab faj faj ib co lus ntau ntau li no rau tus viv ncaus ces twb los rau tom qab me ntsis li ntawd ces Phiab mam li ho tuaj, tus viv ncaus mam li ho yaum yaum ces thiaj li ho mus ua teb ua ke ib hnub. Ces tus viv ncaus ntawd thiaj li hais rau Phiab hais tias Phiab, koj tus hluas nkauj yuav txiv los tab sis txhob tu siab, tseem tshuav peb cov viv ncaus ob peb leeg yeej yuav tsis muaj tus zoo ncauj zoo lus npaum li koj tus hluas nkauj ntawd los mas, tab sis mas tseem tshuav cov viv ncaus tus twg koj nyiam los kav tsij tham yeej yuav tau kawg. Los nws hais tias nej cov viv ncaus siab phem phem ib yam nkaus thiab, tsis xav yuav tsam lwm hnub sib ntsib sib pom ces mob mob lub siab dua thiab. Nws thiaj li tsis kam yuav tsis kam tham ntxiv ces thaum ntawd tus viv ncaus thiaj li tau hais rau hais tias koj ua ib siab es koj tus hluas nkauj tiam no ces nws hais rau kuv hais tias tsam no mus nrog luag nyob nyob es nws lub cev nkauj xwb puas tag lub cev twb xeeb muaj luag me nyuam lawm. Es koj ua ib siab tsis txhob tos tos los ntshe nws tsis rov los, txawm rov los los ntshe lub cev tsis zoo yam li qub, tus neeg tsis yog qhov qub lawm koj yuav tsis hlub ces koj ua ib siab mus nrhiav dua koj neej tshiab rau tom ntej, koj tsis txhob tos nws. Yog txoj hmoov los txog tiag tiag daim ntawv txwj ntawv nkawm los sib cuam tshuam. Es lwm hnub yog hais tias mam li ho los mus sib ntsib rau yeeb ceeb teb, leej twg tuag ua ntej ces nyob rau pem dawm tos es mam li los mus sib tos sib coj mus ua txwj ua nkawm dua. Ib hnub twg koj txwj koj nkawm tsis hlub koj es koj rov los, nws txwj nws nkawm tsis hlub es neb mam rov los sib sau ua lub neej nyob rau yav ntuj thaum yav laus. Txawm muab tham tham tej lus tag puas tsav yam rau Phiab ces zaum no ces Phiab txawm cia li los tsev tu siab nrho. Paub hais tias tos tos los ntshe nws yeej tsis ua poj nrauj rov qab los li lawm. Kav liam ces Phiab thiaj li txawm mus yos yos hluas nkauj puag tom qab no, ces Phiab txawm mus yuav Phiab ib tug poj niam lawm. Thaum Phiab yuav Phiab tus poj niam no tsis ntev ces lub koob lub moo hais tias Phiab yuav poj niam no txawm mus txog Phiab tus hluas nkauj uas yog Kiab no. Kiab yeej tu tu siab tab sis thaum ntawd ces Kiab twb ho muaj ib tug me nyuam lawm thiab. Kav liam puas chawj qi muag nti ua lub neej mus li no es seb zoo li cas xwb. Nyias yeej ua nyias neej li ntawd twb los ntev ntev rov rau tom qab no, ces koj yeej tsis nco kuv, kuv tsis ras txog koj hlo li lawm. Txawm twb nyob los mus muaj ib zaug ces zaum ntawd no ces txawm uas Phiab mas thaum laus no mas lub npe uas hu Tooj Phiab lawm no. Ces tej niam tej txiv lawv txawm cav cav nyuj thauj tsav tsav nees ris li Hmoob hais ces Phiab thiaj txawm hais rau Phiab poj niam hais tias, Wb twb khwv muaj nyiaj me ntsis lawm ces kuv xav yuav mus yuav ib tug nees tau los thauj nra coj los tau caij tej. Tus poj niam kuj hais tias ua li ntawd los mas. Phiab thiab Phiab ib tug txiv ntxawm ces nkawd thiaj txawm mus ib lub zos dhau rau ib lub zos tuaj mus nrhiav, lawv yeej txawj txawj xaiv nees tus twg seej seej. Tus twg yog hais tias tus lub siab lub ntsws tsis yus tsis nyiam tag ces yuav tsis yuav, tseem seej pes tsawg los kav liam. Ua cas txawm tuaj txog rau ntawm Kiab lawv lub zos ntawd, txawm rov qab tuaj txog ncig ncig ces ua cas Kiab twb muaj txog peb plaub tug me nyuam loj loj lawm, ntsia ntsia mam li paub hais tias Kiab lawv yuav txiv rau lub zos ntawd. Nws mam li nug hais tias, Ub, koj puas yog Kiab ne? Yog Kiab yog, nej los ua lub neej li cas rau li cas lawm xwb, nej muaj me tub me nyuam tub ntxhais pes tsawg leej pes tsawg tus lawm na? Lub sij hawm thaum ntawd los Ntsuab Lauj kuj ho tsis nyob tsev lawm thiab, ces nws kuj ho txawm teb teb nws tus qub hluas nraug, ob tug txawm sib sib nug lub xov lub moo txog kev ua noj ua haus kev noj qab nyob zoo ntawd tag. Nkawd los kuj ho tsis muaj nees thiab, ces thaum ntawd Tooj Phiab thiaj li txawm tau mus dhau ntawm lub tsev ntawd mus rau lwm lub tsev lawm. Ho txawm cia li mus saib saib ces ho nyiam txiv ntxawm lawv ib tug nees ces txawm ho mus saib nees rau pem nraum tshav. Nyob rau qhov ntawd ces xyov cov neeg no tej qhov ncauj no ces yeej hais tias txawm siv muab sib tham mas nrov doog diaj coj los mus nrov txog rau ntawm Kiab tus txiv. Kiab tus txiv thiaj li txawm hais tias, Koj tus hluas nraug rov qab tuaj saib koj xwb puas yog? Ces Kiab txawm tias, Ab, luag tuaj ua lag luam es luag tuaj rho ib vuag dua xwb es ua li cas koj yuav hais li koj rau kuv? Yeej tsis yog lawv lam tuaj mus saib kuv na, tab sis luag tuaj ua lag ua luam, luag yeej tsis paub hais tias wb nyob rau qhov twg, luag tuaj ib nyuag vuag dhau xwb. Tus txiv txawm cia li cem cem ces kuj dhau qhov ntawd ces Tooj Phiab txawm los dhau lawm. Nws txawm muab nws tus poj niam ntaus ib ob cuam ces cem cem ntiab ntiab tus poj niam. Los tus poj niam hais tias, Thaum kuv twb tsis nyiam koj na, koj ua zaj ua ntxeev es koj tuaj zij es kuv thiaj li lam los nrog koj ua lub neej lawm xwb. Ua li cas hnub no koj yuav phem kuv, koj yuav tsim kuv tag npaum li no? Nws thiaj tias, Thaum koj ua phem li cas rau kuv ces kuv yuav pauj txoj kev phem ntawd kom ntau npauj tshaj plaws rov qab rau koj. Hnub no kuv paub hais tias koj khiav tsis tau lawm, tab sis ua cas koj tseem ho muaj pluaj siab tsis zoo, koj ho tseem muaj pluaj siab rov qab nco txog koj tus qub hluas nraug dua thiab. Tus poj niam txawm tias, Ab, yus nyob yus vaj yus tsev, lawv tuaj txog lawv hais lus koj yuav tsis teb tsis tham ua li cas thiab na? Lawv twb muaj lawv ib lub neej khov khwb kho lawm los mas. Ob tug txawm muaj muaj teeb meem txij li ntawd los mus ces muab hais los thaum uas Kiab nkawd lub neej nyuam qhuav pib los mus ua lub neej ces yeej hais tias txom txom nyem, tab sis yeej vim yog hais tias Kiab yog ib tug neeg nquag nquag los khwv puab khwv peem nruab hnub ua hmo ntuj, hmo ntuj ua nruab hnub xwb, yeej tsis muaj ib lub sij hawm yuav tau so. Nkawd lub neej nyuam qhuav pib zoo pib sawv, teb chaws nyuam qhuav pib saib taus nkawd xwb, ua cas txawm sis rov qab pib muaj teeb meem los dua thiab. Nyob rau thaum ntawd ces Kiab tus txiv ces txawm cia li tsis xav pab Kiab ua qav ua num ua hauj lwm liaj teb ub no li lawm. Ces ib puas tsav yam hauv lub vaj lub tsev tsiaj txhu liaj teb ces cia rau tus niam xwb, ho nws ces niaj hnub mus haus loj haus laib, niaj hnub muab tus poj niam lub qe xyav rau qhov tsis zoo, xyav rau ub rau no xwb. Txawm muab hais li no ces teb chaws sawv daws txawm hais tias nws tuaj ib vuag dua tuaj luam xwb es ua cas yuav muab hais li ntawd rau. Ces nws txoj kev khib ces yeej khib lub qub qawv nyob rau lub siab lauj. Twb txawm nyob nyob tom qab no ces Ntsuab Lauj txawm ho mus tham tau ib tug hluas nkauj poj nrauj. Tham tau ces nws ua zaj ua ntxeev yuav yuav xwb xwb li no ces Kiab hais tias ua cas koj yuav yuav li no, ua cas thaum koj twb hais tias koj yeej hlub kuv ib leeg kom mus txog rau hnub kawg xwb no. Kuv khiav khiav mus kuv niam kuv txiv los koj tuaj lav phib lav xaub pe pe hauv caug ua hauv caug tsim tag li koj na, koj yeej hais tias koj yuav hlub kuv xwb no kuv thiaj li txiav txim siab los nrog koj nyob los laus li no, ua cas txog hnub no koj ho saib kuv phem, koj saib kuv qhov twg tsis zoo es koj cia li yuav khiav kuv mus zoo li no. Ntsuab Lauj los Ntsuab Lauj hais tias niaj hnub no los koj lub siab yeej tsis qhuav ntshav rau koj tus qub hluas nraug, ntshe koj yeej xav xav kom kuv tuag es koj tus qub hluas nraug rov qab tuaj yuav koj. Los Kiab txawm hais tias luag muaj luag neej khov khwb kho lawm na, koj yuav mus hais dab tsi li ntawd rau luag, yog luag hnov ces luag yuav tsis zoo siab rau koj na. Yog tias wb tau sib tham ua nkauj ua nraug es koj txhom tau mas thiaj li pob. Ib vuag dua es nws tsis paub yus, yus tsis paub nws los txog yus lub tsev los nug qhov me ntsis me ntsis xwb ua li cas tseem txhaum koj thiab. Los nws hais tias yeej yog neb muaj siab sib teem sib tham lawm xwb, neb tau lub caij nyoog sij hawm kuv tawm lawm neb mam li los mus tham xwb. Txawm muaj muaj teeb meem tas zaj tas zog tab sis tej kwv tej tij ces tsuas nias tas zaj tas zog hais tias kom Ntsuab Lauj tsis txhob ua li ntawd lawm. Thaum Ntsuab Lauj tub tub nkeeg lub neej txom txom nyem tau tus nyab no los Ntsuab Lauj lub neej nyuam qhuav zoo, teb chaws sawv daws nyuam qhuav poog nyuam qhuav pib nyiam zuj zus xwb ua li cas Ntsuab Lauj txawm ua li no. Los Ntsuab Lauj tsis pom Ntsuab Lauj txoj kev txhaum hlo li, ces nws yeej tsim tsim tus poj niam ntawd ua ntu zus los los tus poj niam muaj me tub me nyuam tsheej pab lawm ces nws yeej khiav nkauj fa tsis tau lawm tiag. Niaj hnub tsim txom los lam uv lam nyiaj nyob li xwb no na. Ua ua li ntawd ces nws tus hluas nkauj ntawd nws ho yuav tsis tau ces ho khiav mus yuav txiv lawm. Nyob rau thaum ntawd Ntsuab Lauj yeej chim chim tas zog thiab yeej tsis xav ua neeg, tab sis ua cas nyob nyob los raws nyuag caij nyoog tsis paub hais tias ntshe Ntsuab Lauj ces yeej foom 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 rau kiag tus qub hluas nraug uas yog Tooj Phiab no los xyov yog li cas, tab sis mas ua cas thaum twg qhov ncauj tsw cawv mas nws yeej hais tias thov kom nws tus qub hluas nraug ntawd tuag, tus poj niam thiaj li nrog uas ua ib siab nrog nws nyob ua neej. Niaj hnub no lub cev lam nyob xwb, lub cev ces lub siab ces xav ntsoov nrog nws tus qub hluas nraug xwb. Xav xav ntshe tso moo nraws mus hluas nraug thiaj li taug kev tawv tuaj kom kav tsij tuag xwb ntag, mas nws yeej foom foom li no ces cov kwv cov tij zej zog sawv daws yeej txhwj txhwj cem cem rau nws. Tab sis txoj hmoov tsis muaj thiab ces tom qab no ces Phiab nkawd txawm mus khwv khwv ces tab tom mus luaj luaj teb ces txawm muaj ib tsob tsab ntoo qhuav cov hmab nreeg nreeg ntov ntov cov nyuag ntoo no vau ces cov niag hmab txawm cia li rub cov niag ntsis ceg ntoo qhuav saud los, txawm cia li poob los mus raug ces txawm cia li ua rau Phiab tuag lawm. Nyob rau thaum Phiab tuag li no ces yeej ua rau Ntsuab Lauj mas zoo siab kawg nkaus li, yeej hnyo tas zog hais tias, txoj niag kev siab phem tseem tuaj nyas kuv poj niam thiab os, tuag tsis tuag. Tab sis yeej vim yog hais tias Phiab los sis yog Tooj Phiab no nkawd ob niam txiv los ua lub neej rau rau siab khwv, niam los pab txiv, txiv los pab niam, nkawd lub neej los tau ib ntus li no ces yeej muaj tsiaj muaj txhu, lub neej yeej khov kho lawm. Lawv thiaj li muab Phiab tus kwv coj los txis ua Phiab tus poj niam, vim khuv khuv xim Phiab lub neej. Txij li thaum ntawd ces Phiab tus poj niam kuj los mus nrog Phiab tus kwv nkawd ntawd ua lub neej sov siab so los rau tom qab no lawm. Tab sis muab hais los txog rau ntawm Ntsuab Lauj, ces Ntsuab Lauj txoj niag kev khib no los ua li cas tseem pheej khib tag npaum li thiab, ces cem ntiab ntiab ntaus ntaus nws tus me poj niam heev li. Nyob rau tom qab no tus poj niam tsis quaj los txhaum, quaj los yeej txhaum li thiab. Tus poj niam mus ua liaj ua teb yus ib leeg xwb, tus txiv niaj hnub mus hau loj hau laib, yus niam quaj quaj nyiav nyiav qab teb luag teb. Tsam no los Ntsuab Lauj tseem hais tias yog koj nco nco koj tus niag qub hluas nraug tag li puas yog? Ua cas hnub tuag ntawd paub tias koj nco npaum li koj tsis ua ib hauv qhua rau koj coj mus ntsib ib zaug ua zaum kawg thiab, es ua cas hnub no hnov luag tej lub moog tuag tso es koj nim niaj hnub los mus quaj los mus nyiav, los ua kom puas kuv dab kuv qhua, ua kom kuv lub neej no puas tsuaj mus es koj yeej yuav mag xwb ntag lauj. Txawm haj yam cem haj yam ntaus dua thiab los yeej haj yam ua rau Ntsuab Lauj poj niam uas yog Kiab no mas tu siab kawg nkaus li. Ces twb dhau qhov ntawd los mus ces Ntsuab Lauj ho txawm rov qab mus tham tau ib tug hluas nkauj lub npe hu ua Xwm. Xwm los yog ib tug niam poj ntsuam thiab xwb, tus txiv nyuam qhuav tuag los mus tsis ntev nkawd lub neej los yeej tseem tsis tau ua lub neej, lub neej los tseem muaj ib tug me nyuam tseem hluas hluas xwb. Txawm tham tham ces nws txawm cia li nyiam nyiam Xwm los Xwm los ua li hais thiab, txawm rov qab los ua lub neej ua khab ua khuav ces zoo li cov nab cov nus los lawv tsis tshua hlub. Txawm tus laus tus hluas los tsuas yog hais tias muaj neeg yuav xwb ces nws yeej txaus siab mus ua neej tom ntej, rau qhov los nrog nyab nus nyob los ntxhov ntxhov siab lawv tsis hlub txaus. Xwm txawm hais tias yog nim no uas Ntsuab Lauj nyiam los nws yeej yuav, tab sis thaum Ntsuab Lauj mus tham ces Ntsuab Lauj yeej dag tas zog hais tias Ntsuab Lauj yeej tsis muaj poj niam, Ntsuab Lauj poj niam tuag lawm thiab no. Ces Xwm yeej xav hais tias ntshe poj niam tuag ces Xwm los yeej tham tham ces nkawd yeej ua nkauj ua nraug zoo zoo. Los rau tom qab no ces Ntsuab Lauj yuav yuav niam yau, Ntsuab Lauj tus poj niam thiaj li txwv thiaj li tsis pub yuav. Yog hais tias Ntsuab Lauj yuav yuav niam yau ces muab Ntsuab Lauj tus poj niam uas yog Kiab no xa mus neej mus tsav, mus nrog neej tsa nyob tso, tsis xav ua lub neej lwj siab nrog Ntsuab Lauj nkawd ob niam txiv no. Tab sis lub neej ces yeej yog Kiab lub ntau xwb, thaum nyuj phij cab nees phij cuam phij cuam tej ub tej no los yeej sawv ntawm tej neej tsa tej nyiaj tej txiaj tej txiaj tej txhu los xwb. Ntsuab Lauj los lub neej yeej txom txom nyem ces yeej yog tus niam los mus khwv muaj. Tsam no ces tej kwv tej tij ces nias tas zog rau Ntsuab Lauj hais tias kom kav tsij tso tseg tus niam no yog tus niam tab cuab, twb yuav tau ib tug niam zoo zoo nquag nquag es ua li cas ho pheej yuav ua phem tag npaum li. Tab sis thaum dab plaub hau ntev nkag li no ces Ntsuab Lauj yeej tsis xav pom hais tias Ntsuab Lauj tus poj niam muaj txoj kev zoo, pom qhov phem ces cem qhov phem tas mus lub neej xwb. Muab ntiab rau dab rau tsov li lawm xwb, nws ua ntau los pheej muab ntiab rau tus qub hluas nraug. hais tias yog quaj npaum li koj nco dhau lawm ces kav tsij mus hu koj tus qub hluas nraug, es kom koj tus hluas nraug rov qab los coj los tos koj los mas. Txawm cem cem ces tsis pab tus poj niam no hlo li, tus poj niam ces yeej hais tias nyob ua dab ua tsov luag, lam sib nyob sib ua li ntawd los rau tom qab no los Ntsuab Lauj yeej tsis pab Ntsuab Lauj tus poj niam kiag li. Ib ntus no ces Ntsuab Lauj tus poj niam ntshe quaj quaj ces ntshe tus qub hluas nraug rov qab los soj rov qab los nrhiav tau. Ces nws yeej tu tu siab tham tham rau nws tej niag viv ncaus tias, ab, ua lub neej nrog Ntsuab Lauj ces ntshe lub neej yeej yuav tsis kawg paus tsis kawg ntsia lawm. Ib hnub twg ntshe lub qhov muag yuav qi es ntshe yuav tso tej me tub me nyuam sawv daws tseg tag nrho. Es yog kuv lub qhov muag qi lawm ces thov kom zej zog nej sawv daws pab hlub pab cev rau cov me nyuam noj thiab nawb mog. Ntsuab Lauj ces yeej tsis hlub tej me tub me nyuam hlo li, nws tsuas tshwj kom nws tau noj tau kev lom zem, tau mus tham hluas nkauj xwb, yeej tsis paub txog yus lub vaj lub tsev hlo li. Ces yeej mus quaj quaj li no rau tej niag viv ncaus nruab zog ces lawv twb txwj txhwj cheem cheem thiab los thaum no lub siab puas tsoj puas tsum tag lawm. Ces yeej cheem tsis tau hais tias lub siab qhov zoo ces rov qab los ua neeg nyob, xav txog txoj kev tuag mas nim tshav ntuj nrig xwb. Ces txawm nyob nyob los mus muaj ib zaug xyov thaum ntawd Ntsuab Lauj nkawd muaj ib tug me nyuam ces txawm muaj muaj mob. Nyob rau hnub ntawd ces tus poj niam txawm mus teb lawm ces tus poj niam txawm hais tias, koj nyob es koj saib zov kuv tus me nyuam na, es Ntsuab Lauj los zoo li Ntsuab Lauj thiab. Yog ib chim tav su ces Ntsuab Lauj txawm cia li khiav mus tham hluas nkauj lawm thiab. Los txog ces tus me nyuam es pw tib tug tawm fws lug xwb, muaj mob ntsaj qees saum txaj ces twb sawv tsis tau hlo li. Tus poj niam chim chim tas zog ces mam li los, nws nrhiav tshuaj rau los tus me nyuam twb tsis txawj zoo li lawm. Twb tawm kaj ntug tag kis twb tav su ces Ntsuab Lauj mam li ho los txog ces mam li cem cem Ntsuab Lauj. Ntsuab Lauj los txawm tias, tim koj thiab xwb es kuv thiaj li zoo li no. Ces ob tug txawm sib ywm sib do ces mus txog rau kwv rau tij, cov kwv tij txawm hais hais los yeej hais tias yog tim Ntsuab Lauj los hais tias Ntsuab Lauj tsis xav pom Ntsuab Lauj txoj kev txhaum. Thaum ntawd ces Ntsuab Lauj tus poj niam uas yog Kiab no npau npau nws txawm khiav mus neej tsa lawm. Ces thiaj li muab tus me nyuam tso tseg rau Ntsuab Lauj hais tias kom Ntsuab Lauj zov tsis ntev ob hnub xwb ces Ntsuab Lauj yeej paub txoj kev txom nyem, zov me tub me nyuam muaj mob es zoo li cas. Txawm muab tus me nyuam tso tseg rau Ntsuab Lauj ces Ntsuab Lauj txawm cia li tsis zov tsis nrhiav tshuaj rau ces ib hnub ib hmo tag kis ces tus me nyuam tuag lauj. Tus me nyuam tuag ces Ntsuab Lauj poj niam tseem khiav rau pem nraum neej tsa lawm thiab. Cov kwv cov tij ces cem Ntsuab Lauj tas zog, mam li tso neeg mus raws tus poj niam rov qab los txog ces tus poj niam mam nim los quaj quaj khawm dai lias Ntsuab Lauj hais tias, koj txiv cem cem kuv tias kuv phem phem no es kuv mus cia koj txiv nrhiav tshuaj rau koj no ua cas koj txiv siab phem tag npaum yuav tsis tu koj quaj quaj rau los tus me nyuam yeej tsis sawv los hlo li. Sib pab los ua dab ua qhua tag ces cov kwv cov tij niam txiv lawv txawm muab Ntsuab Lauj nkawd lub neej coj los mus sib kho sib hais, xav tias lub neej yuav zoo tab sis mas Ntsuab Lauj ces haj yam tau ib qho chaw tiag taw cuab ntxiv cuab lub dag lub zog los mus cem yawg tus poj niam. Dhau qhov ntawd ces Ntsuab Lauj hais tias twb vim koj quaj quaj nyiav nyiav mus qab teb luag teb mus qab zej hauv zos nyob hauv tsev los nyiav vuj voos, es thiaj li coj tau tej niag dab tuag dab xyob txhiaj coj los mus yob los mus coj tau kuv tus me nyuam no lawm ntag, koj tseem tias yog tim kuv. Ab, tej no puas tsoj puas tsum koj yuav tau los kho kuv tej dab tej qhua ntawm no na. Ces li tej ub tej no coj los mus rau tus poj niam xwb, tus poj niam chim chim tas zog. Muaj ib zaug ces nkawd ob niam txiv txawm mus rau nram teb tseg cov me nyuam nyob rau hauv tsev. Nyob rau hnub ntawd ces nkawd txawm mus ces sib ceg sib ceg ces nkawd txawm nyias ua nyias ib kab teb, ib chim yuav los tsev los nyias los nyias xwb ces txawm ua teb tau li ob hnub ua ke cov neeg zej zog sawv daws ntsia los nkawd yeej tsis koom ib kab teb ua hlo li lawm. Koj ua koj ces kuv ua kuv, dub txwb txig koj yuav los tsev los noj su thaum twg los koj los koj, koj noj tag kuv mam li los xwb. Hais tias lam ua niam txiv txij nkawm nyob yog zoo li no ces tsis tham nyob li lawm lauj. Ces txawm uas twb los rau hnub thib peb ces ob tug txawm sib ceg sib ceg ces xyov yog muaj teeb meem tus dab tsi ces nyob rau thaum ntawd Ntsuab Lauj txawm cia li los thaum ntxov ntxov ces Ntsuab Lauj txawm hais tias zoo li koj ces tsis tham yuav los tsev lawm, muab tab kaum kuv dhau lawm ces cem nws poj niam tias khaum kev xyob txhiaj li ub li no, tau koj los rau kuv lub neej yuav ntxhov quav pes nyo, thaum kuv nyob kuv mas twb tsis zoo li no li na. Ob tug txawm sib ceg sib ceg ces tus poj niam txawm npau taws thiab. Ces nyob rau hmo no ces tus txiv txawm los tsev ces tus txiv kuj tsis mus tham hluas nkauj thiab, los txog ces txawm los txib txib nthe nthe cov me nyuam pub qaib pub npua rau xwb, tas lub caij cov neeg los tom teb los zom zaws lawm. Cov me nyuam nug hais tias txiv, koj los es kuv niam ne? Tsis paub li, niag poj dab ntawd xyov nws mus qhov twg lawm, kav liam puas chawj. Txhob nug nug, nws yuav los los los, nws tsis los los kav liam. Nws yeej tuag tsis taus thiab, niag laus zoo li ntawd lawm. Cov me nyuam nim tos tos noj hmo tag tsheej chim, cov yau mas yeej hais tias tsaug zog ncaws nruj nris ntawm tej ntug cub tos leej niam, tsis pom leej niam los ces mam li ua ib siab mus pw rau tom txaj lawm. Ces nyob rau hmo no kiag no na, nyob rau hmo no muaj ib co lawv kuj pw rau tom teb tod ua teb uas kuj tsis sib deb tsis sib ze, lawv yeej uas ntsia ntsoov Ntsuab Lauj los mus tsev lawm. Ces Ntsuab Lauj tus poj niam mas nws ua nws teb ces ib chim lawv tas caij los tsev ces lawv twb uas qw qw Ntsuab Lauj tus poj niam tias kom los mus tsev. Ntsuab Lauj tus poj niam txawm hais rau lawv tias nej mus ua ntej os, los no ces me pliag kuv mam li lawv qab los. Ho ib co ces lawv txawm uas pw rov rau tom teb. Txawm ntsia ntsia ces Ntsuab Lauj tus poj niam twb ua teb twb ua tsaus ntuj mam li los rau taws ua hmo noj. Ces tej zaum uas nws yeej pw nws ib leeg rau tim teb tid lawm. Ib chim txog uas ib tag hmo ces txawm hnov ib lub suab qw nrov nrov puag tim uas tid tuaj, tab sis yeej vim yog tsaus ntuj lawm. Ces txawm hnov lub suab poj niam tias pab kuv, pab kuv, ob peb suab ntawd tag, ces txawm cia li ntsia ntuj ntsiag teb to li ntawd li lawm no. Ces twb dhau qhov ntawd los kaj ntug tag kis ces lawv txawm sawv los mus ua tshais. Lawv sawv ntxov los mus ua teb ces ua cas ntsia rau tim Ntsuab Lauj nkawd lub tsev teb ua cas tsis pom Ntsuab Lauj tus poj niam lawm, ho tsis pom nws rauv taws ncho qhov twg hlo li. Ces lawv kuj txawm xav tias tej zaum uas nws ua teb tsaus ntuj nws mam li maub los mus tsev lawm xwb. Ces lawv kuj ua lawv teb tsis paub qab hau xov tog twg. Nyob rau hnub ntawd ces Ntsuab Lauj los zoo li Ntsuab Lauj thiab ces Ntsuab Lauj txawm cia li uas tsis tuaj ua teb lawm. Ces nyob li hmo ntawd los kuj yog ib hmos ntsiag to twb tawm kiag rau hnub rov rau tom qab kiag lawm, uas yog hnub ntawd twb tsaus ntuj kiag, cov neeg txawm tuaj mus ua teb tsis pom tus niam Ntsuab Lauj ntawd ua teb. Lawv txawm rov qab los tsev ces cov niag me nyuam yaus txawm tuaj zaum rau ntawm qhov rooj tos pawg lug. Los nws pheej tias nej mus tom teb puas pom kuv niam nyob tom teb? Lawv tias tsis pom koj niam a, es koj niam ho mus qhov twg lawm? Hais tias kuv niam thiab kuv txiv nkawd ob leeg mus ua teb rau tom teb, twb tsis pom kuv niam los tsev li lawm. Tos tos los tsis pom ces uas lawv tias hnub no yeej tsis pom ua teb. Ib ntsis ces Ntsuab Lauj ho los cov niag me nyuam ho hais tias uas txiv, es koj muab niam ua cas lawm? Lawv los tom teb los lawv tias tsis pom niam nyob rau tod. Txawm hais li ntawd los leej txiv tias a, niam tuag tau los ua cas na? A, nej nco nco li ces nej lawv qab mus lawm tom teb mus saib. Cov niag me nyuam ho tsis tau luag thiab, cov niag me nyuam quaj quaj ces tus leej txiv txawm xuas nplawm ob peb nplawg rau cov niag me nyuam. Cov niag me nyuam txawm chim chim ces txawm mus rau puag tim uas niam pog lawv lawm. Niam pog mas yeej muaj muaj hnub nyoog txiv yawg ces twb yeej tuag lawm. Ces lub neej txom txom nyem ua li hais na. Ces nkawd los ua neej li no ces yog tus poj niam los mus tsa lub neej xwb, ho niam pog thiab niam ntxawm lawv ces lawv yeej tseem ua txom txom nyem thiab ces thiaj li txawm mus txog rau tim pog thiab niam ntxawm txiv ntxawm lawv. Ces lawv thiaj li txawm nug tias ua li cas koj niam ne? Nws tias tsis paub a, kuv niam kuv txiv nkawd mus tom teb twb tsis pom kuv niam los lawm. Es peb quaj quaj kuv txiv xuas qws ntau ntau ces peb thiaj li khiav tuaj nrog nej nyob xwb os pog. Thaum ntawd ces leej niam mam li khiav tuaj hais rau Ntsuab Lauj los Ntsuab Lauj tias, Ab, tuag ces zoo xwb los mas. Leej niam hais tias, Yog koj tseem tag tus nyab ntawd ces koj tsis txhob tos tias koj yuav tau ib tug nyab zoo ntxiv li lawm no. Tag tus nyab ntawd ces koj lub neej ces yog neeg xyob txhiaj neeg kob huas lawm xwb. Txawm muab cem cem tus tub ntawd tag, txawm cem kom Ntsuab Lauj cia li lawv qab tom teb los Ntsuab Lauj txawm cia li thab niam kam mus li thiab. Hmo no ces txawm cia li coj cov niag me nyuam ces txawm cia li mus pw tag rau tim niam pog lawv tsev lawm. Ntsuab Lauj tib leeg pw rau hauv tsev. Ces hmo no txawm los ntag lauj, los ces ua cas es ib kawm tawm los thaum twb tsaus tsaus ntuj mas yeej hais tias hnov yeej tsis tau tsaug zog ces txawm hnov kig klaj rau lub tsev taws, hnov ces zoo ib yam li los txog rau ntawm lub qhov rooj es muab lub qhov rooj diaj kawg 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 rau ntag no. Ces zoo nkaus li nws ho me ntsis xoo xais tsis tshua xav los hauv tsev thiab. Ces zoo li nws txawm cia li zaum rau sab nraum zoov xyu xyu ib me pliag ces txawm cia li ntsiag lawm. Ces ua cas ib chim nws twb tsaug zog ces twb uas rov qab los txawm rov qab hnov los dua thiab. Hnov tus poj niam txawm cia li los phov lauj kaub tais diav tab sis mas yeej tsis tawm teeb tsis tawm taw tsaus ntuj tsaus teb nti xwb no. Nyob rau hmo ntawd ces tus leej txiv uas yog Ntsuab Lauj no txawm cia li uas sawv los mus saib thiab hu cem tawg ntho los tsis hnov teb, tseem hnov khij khuaj khij khuaj tom tej tag tuaj, tseem uas los kov cov tais diav mas yeej nrov nrig nrig nrawj nrawj li. Nyob rau thaum ntawd ces Ntsuab Lauj chim, ces Ntsuab Lauj txawm uas cia li sawv tsees mus yos hauv txaj los hais tias, Koj tus mus dev ntawm koj, kuv xav tias koj mus tuag lawm no na, es ua cas koj tseem kwv koj ob yag txha los hauv tsev no thiab los ua cas? Nyob rau thaum nws sawv tsees los ua cas tsaus ntuj tsaus teb nti tsis muaj dab tsi, tsuas tawm lub teeb coj los mus xam ncig tag los yeej tsis muaj dab tsi, txawv txav ob lub qhov rooj ces yeej hais tias tseem kaw zoo ntoos nkaus ib yam li qub. Xam tej lauj kaub tais diav tej nws nyob nws zoo li qub xwb, yeej tsis muaj qhov txawv txav kiag li, tab sis qhov uas nrov nrov ntawd ho yog dab tsi? Ces nws txawm los mus nyooj nyooj, txawm los mus cem cem tag rau, txawm los mus ntsaub ob yag cav taws rau, ua cas tib lub sij hawm thaum ntawd ces txawm cia li hnov nrov paum rau ntawm uas nws ib sab rau ntawd, ces txawm cia li uas muab tau tus poj niam txoj phua rau ntawd ua cas pom tias yog txoj phua no yog tus poj niam uas niaj hnub ntoo sab. Txawm nrhiav tag ces ua cas cia li tsis pom thiab, nws txawm cia li muab txoj niag phua tsawv nkaus ntawd cia li pov rau tim ib tug niag qab ncej rau sab tid lawm. Ua cas nws txawm cem tias, Niag suab tom no tseem ua suab sim kuv os. Txawm cem cem li no rau niag poj niam ntawd tag, nyob nyob ces txawm rov qab cia li tsaug zog lawm ces yawg txawm rov qab ho mus pw rau hauv txaj lawm. Twb kaj ntug ces yog hais tias tus poj niam nyob ces tus poj niam yeej sawv los mus ua tshais lawm. Yeej vim yog hais tias nws ib txwm nkees nkees yeej sawv lig ces nws txawm uas tsis tau sawv nyob rau tag kis ntawd. Ces ua cas txawm cia li rov qab ua ib tug yog toog ua ib tug npau suav txawm pom kiag tus poj niam es ib nra taws nkag kawg los ntag. Ua cas los txog muab nra taws ntawd txo plhuav, ces nws txawm uas mam li ho xyu xyu ces mam li los rau sab hauv tsev hauv no. Ces nws hais tias nws yeej tseem nco ntsoov yeej tseem rov qab uas cem cem tus poj niam zoo li qub dua thiab no na. Tsam no ces tus poj niam txawm uas los zaum rau ntawm ntug cub, ces txawm los hais tau ob peb los uas hais rau tias, Ntsuab Lauj, koj siab phem tiag os, koj nim cem cem kuv es. Zaum no ces kuv los zaum kawg kiag rau hauv koj lub tsev no, es kuv hmo hmo nco nco es kuv los nrhiav kuv tej me nyuam los ua cas tsis pom kuv tej me nyuam tag li lawm xwb. Koj nim cem cem kuv tiag os, txij li hnub no mus ces koj yuav tsis pom kuv ntxiv lawm, es kuv yuav mus ua dua kuv ib lub neej tshiab lawm. Es koj nim cem cem ntiab ntiab los hnub no ces kuv qub hluas nraug twb rov qab los coj los tos kuv mus lawm. Es hnub no ces tshav kaj ntug nriag na mog, es kuv mus lawm ces ib puas tsav yam es yuav nrog kuv mus. Koj nyob es hlub tej me tub me nyuam rau na, yog koj tsis hlub ces koj yeej yuav tsum pom plis xwb os. Txawm hais hais li ntawd tag ces nws txawm cia li ua heev hauv txaj no, nws nco tias nws sawv tsees hauv txaj los no na. Ces nws txawm twb ua li no muab tus poj niam ntaus yuav ntaus no, tab sis ua cas nws yeej tsis muaj ib lub zog hlo li, sawv tsis taus los li. Ces tus poj niam txawm cia li ncaj qha los txog ntua nws ntsiag ntsoov los tshawb tsuag tsuag uas cov khaub ncaws tau kiag li ib pob phuam. Ces nws txawm hais rau Ntsuab Lauj tias, Hnub no kuv sawv kev tsees mus lawm, es koj tsis txhob tos hais tias kuv yuav rov qab los nrog koj nyob lawm na. Koj xav hlub xav pom kuv ces ho koj tus dab ntub npau suav lawm xwb na mog. Hnub twg yog koj xav txog kuv txoj kev hlub, kuv ua zoo rau koj dhau los ces tshav kaj ntug pem nram qab ha koj ua phem diam, hnub no kuv sawv tsees mus lawm, ces ntshe koj yuav tsis pom kuv li lawm. Ntsuab Lauj txawm cia li cem cem, Ntsuab Lauj txawm sawv tsees los ua cas txawm hnov dheev, Ab, tsam no cov neeg twb zom zeb tuav cos zom pes zaws, tej me tub me nyuam xuas sab twg los twb txias twb to, txawm xav xav tias, Ab, nag hmo me nyuam twb tsis nrog yus pw, sawv los ntsaub ntsaub taws rau niag tub tub nkeeg ces mam muab lub niag lauj kaub coj los mus rhaub dej mam li ho ua mov ncu rau hauv qhov cub, mam li ua mus nuj duj dua duj dej rau puag tim uas niag niam thiab txiv ntxawm tim ob tug niag kwv. Mus txog rau tid ces leej niam tseem muab Ntsuab Lauj cem cem, txawm hais rau Ntsuab Lauj hais tias, Ntsuab Lauj, puas pom nyab los na? Wb tsis pom a, tab sis mas hmo no los ua npau suav rau kuv li no li no. Ces niag leej niam cem cem ces hais tias, Koj tus txiv dev sob txhiaj ntawm koj na, txom txom nyem, tau tus nyab no los mus tsa koj lub neej, koj lub neej nyuam qhuav zoo li no xwb. Luag muaj neeg muaj tsa khov khwb kho na, lub neej los nyob li koj yog luag li nyuj phij cab nees phij cuam yog luag tuag os. Koj tseem tsis mus tom teb, koj tsis mus nrhiav nyab thiab mas koj tus ntawm koj mas ntshe neej tsa tuaj txog mas neej tsa yuav muab koj hlais ib daig zuj zus pov rau aub noj mog. Txawm cem cem li no ces tsam no Ntsuab Lauj mam li nco txhawj nco xav, mam li nco tseeb nco ntshai thiab. Ces Ntsuab Lauj thiaj li txawm uas maj zog los rau tim tsev, tim no txawm los muab mov ntses dej noj tsuav tsuav tag nrho ces thiaj ncaj qha rov mus qab mus rau puag tom teb. Hmo no ces yeej yog hmo thib ob kiag lawm, xav tias mus txog es poj niam yuav rauv taws sov swb so yuav nyob rau tsev tos li txhua zaus. Ua cas yawg mus txog lub vaj lub tsev ces teb lub ntxhov nyo qhov rooj tsev teb ces yeej qhib cuab ntshuv cia xauj rau hauv ces hluav taws twb tsis ciaj nphob xuav, saib lub niag qhov tshauv ces muaj ib co niag hneev neeg ib co niag hneev dab tsi mas txaus txaus tsuj tsuj los laig rau sab hauv, mas zoo li nim uas sib sib rub sib ntiab tawm los mus li lawm no na. Ces txawm muab tau ib txoj nyuag uas hlab se coj los mus tso tseg rau ntawm lub nyuag txaj ntawd. Saib qhov ntawd ces cia li ua liv ua luam qhov ntawd rau pog nram kwj ha li lawm. Nyob rau thaum ntawd yawg txawm poob siab nthav ces saib luag teb ua cas nyuam qhuav ua li hnub ib nkawd ua ntawd xwb, cas tsis ua mus ntxiv lawm. Ua cas yawg txawm nrhiav nrhiav qw qw txog rau qhov twg los ua cas tsis pom. Yawg thiaj li tiaj li qhov ntawd rau puag tim yim Hmoob uas sab tid thiaj li txawm mus nug tias, Nej ua teb qhov no, nej puas pom nyab tseem ua teb rau qhov no? Lawv tias, Ub, nag hmo mas tsis pom lawm na. Uas hnub hmo tsaus ntuj ntawd mas zoo nkaus li nws kuj pw tid, tab sis cas peb sawv los ces ho yeej tsis pom nws tuaj ua teb, koj tsis tuaj thiab los? Wb, kuv tsis tuaj lawm a, ua cas ho tsis pom los tsev, kuv rov qab tuaj mus nrhiav nws no. Lawv tias, Ub, yog li ces tsis paub lauj. Nws txawm tham tias ua cas muaj cov hneev es zoo li no zoo no txawv txawv tsis thooj ib yam li uas hneev neeg. Ces tus txiv ntxawm thiab niam ntxawm txawm cem cem Ntsuab Lauj hais tias, Hais koj tsis hnov tsis mloog os, koj cia li nrhiav kom tau nyab xwb na, koj nrhiav tsis tau nyab, tus nyab no mas tsam no seb koj yuav ua li cas. Thaum nkawd muab hem kiag li no ces Ntsuab Lauj ntsej muag ces ntsuab tag, yawg ntshai ntshai koj saib mas cov riam ris poob ces yeej hais tias cua los dai xwb. Nyob rau thaum ntawd ces nkawd txawm nug ntxiv tias, Es yog ua li cas? Hais tias pom ua li ua luam li no rau puag nram qab teb lawm xwb no. Thaum ntawd ces niag niam ntxawm txiv ntxawm tias, Hmo ntawd peb pw mas nyob rau thaum ib tag hmo mas hnov ib lub suab qw qw lawm, yeej hais tias kom pab kom pab no es yog ua li cas lawm tiag. Yog li ntawd mas tej zaum ntshai tsam me pliag nyab ho lam ua li cas lawm na. Ces txawm hu niam ntxawm txiv ntxawm los noj tsis qab pw los ua teb los ua tsis tsheej thiab lauj, ces thiaj li txawm nrog nkawd los xyuas rau tim tsev teb tias no tej kawm tej mov hmo ntawd noj nyob pawg lug li qub, tab sis ua cas cov hneev taw tej qhov tshauv ntawd ces tus hneev tawg paub tseeb ib tug ces yog hneev taw txawv txawv yeej tsis paub hlo li lawm. Ces txawm sib zuag sib rub qhov ntawd rau puag nrad lawm. Yawg nrhiav nrhiav txog rau puag nram qab teb ces ua cas pom ib daim sev nyob ib qho, ib daim hlab sev nyob rau ib qho li lawm. Uas lawv txawm muab taug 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 mus ces ub txawm cia li tsis pom lawm. Tsam no ces txawm paub tias ntshe Ntsuab Lauj poj niam tuag lawm lauj. Txawm ntshai ntshai ces thiaj li txawm los rau puag tom tsev tom no. Hnub ntawd tsaus ntuj ces thiaj li sab laj kwv tij sawv daws ces Ntsuab Lauj niam mas cem Ntsuab Lauj tag kev nkaus li lauj. Ces lawv thiaj li kuj fiv kiag ib lub yeem nrhiav kom tau xwb no ces nyob rau hnub tom qab lawv thiaj li txawm rov qab tuaj mus taug tuaj mus nrhiav ib hnub los yeej tsis pom hlo li thiab. Ces tsam no ces cov txiv ntxawm lawv thiaj li tib teg tso xov kiag tuaj mus rau cov neej cov tsa. Ces twb pawv tau li plaub hnub tsib hnub no kiag lawm cov neej tsa txawm ncaj qha tuaj txog ces thiaj nug paus ntsis lus tsuav tag nrho. Tsam no txiv ntxawm lawv txawm qhia tias nyob rau hmo ntawd mas nws yeej los teb los ntxov ntxov lawm ces tus nyab pw rau tom teb. Ces lawv tsuas pom hmo ntawd xwb, kaj ntug tag kis tsis pom nws sawv tab sis ib tag hmo mas yeej hnov tus nyab qw qw kawg. Es tsam no ces lawv hais tias tim tus Ntsuab Lauj dev no xwb no. Tus Ntsuab Lauj no nrhiav tsis tau ces yeej yuav muab Ntsuab Lauj caj dab teem rau ntawm tog xwb ntag. Nyob rau thaud twb tsis kam yuav Ntsuab Lauj, tsuas nrog Ntsuab Yauj pheej tuaj zij tuaj coj no xwb na, ua li cas yuav tau pheej tseem tso khab teeb tsis tim puam tsis hlub. Twb kho peb zaug xav tias lub neej yeej yuav hloov ua li cas tseem ho zoo li no thiab. Ntsuab Lauj txawm ntshai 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 ces txawm thov thov cov neej cov tsa. Cov neej tsa lawv ho tuaj ua thov thov tas zog tias hnub no yog neej yog tsav tuaj lawm ces kom nws kav tsij tawm los, es lawv mam li ho mus nrhiav rau hnub tom qab rau thiab no. Ces lawv mus nrhiav tau ces tus poj niam twb mus tuag lawm. Lawv mus saib mas zoo li nyuam qhuav tuag los xyov yog twb tuag ntev tab sis mas xyov tsis paub tias poj ntxoog muab dab tsi coj los mus hloov xwb. Ces lawv thiaj li mus saib ces lawv txawm pom ces nws txawm pw ib rau ntawm uas ob lub hauv paus tsawb sib ntxaib li no, ob sab ko taw ces xyab lus no rau puag nrad lawm. Ces tshuav lub ris thiab uas lub tsho paj ntaub lawm xwb, cov hlab se thiab cov sev cov ntawd ces yeej pauv tag li lawm no. Ces yeej hais tias pom tib tug o o xiv xiv ho twb pib lwj lwj lawm. Cov neej tsa txawm chim chim ces lawv mam li uas los mus muab saib rau tej me caj dab los muab lub tsho coj mus hle saib ces ua cas doog tsheej thaj tsheej thaj muaj tej yam txawv txawv zoo li no. Ces lawv sawv daws thiaj li txawm ua ntoo qi hais tias tej zaum yog Ntsuab Lauj, puag ib tag hmo Ntsuab Lauj mus muab Ntsuab Lauj poj niam tua xwb no. Ces lawv txawm ua teem txim li no rau Ntsuab Lauj. Ces Ntsuab Lauj txawm tias Ntsuab Lauj tsis tau no los yeej tsis muaj leej twg ntseeg rau qhov tias tus poj niam mas dub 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 doog li no los cov neej cov tsav npauv taws ces lawv thiaj li txawm muab tag nrho lub neej ntawd uas kuav tag nrho yeej tsis tseg ib yam dab tsi rau Ntsuab Lauj hlo li. Thaum uas Ntsuab Lauj lub neej zoo li cas ces yeej tseg li ntawd rau Ntsuab Lauj, tej tsiaj tej txhu nyuj twm, tej niag qaib tej niag npua mov noj pob kws tej no ces cov neej cov tsav lawv yeej muab sab lawj coj lawm du lug, tseg uas ob tug ntxhais uas tseg ib tug tub, ho lawv ces lawv coj ob tug ntxhais tib si mus lawm. Ces tsam no ces Ntsuab Lauj ces tsuas tshuav tib ce ris tsho thiab tshuav lub niag tsev khaub hlab lawm xwb. Neej tsa ua ntej yuav muab lawv tus nkauj tus muam coj mus faus na, ces neej tsa ces yeej hais tias chim thiab yeej quaj thiab yeej foom ntau tsav ntau yam kawg nkaus. Tab sis mas nim no uas ntshe ho yeej tsis khaum rau saum neej no kom nws ploj tuag los qab mus. Ua cas dhau kiag qhov ntawd los mus ces cov neej cov tsav coj ob tug ntxhais thiab coj tag nrho lub neej niam qaib niam npua ib puas tsav yam lawm tag nrho, muab hais los ces yeej hais tias kom Ntsuab Lauj them nqi taub hau, tab sis mas Ntsuab Lauj los tsis muaj dab tsi thiab ces muab lub neej tag nrho rau cov neej tsa ces txawm cia li tag tsum li ntawd li lawm. Nyob rau tsam no ces tshuav Ntsuab Lauj thiab Ntsuab Lauj tus tub lauj. Niam pog txawm cem cem Ntsuab Lauj hais tias, koj yug tau na, koj roj koj ntshav koj yuav tsum tu na. Koj niag kwv thiab niam ntxawm nkawd los muaj tsheej pab coob coob li no thiab ces kuv tsis kam tu thiab. Tu koj tus ntawd lawm pliag nkawd tsis kam yuav kuv tsis muaj chaw nyob. Tim koj xwb nyab twb los rau siab khwv tag npaum li no ua lub neej yeej sawv yeej zoo lawm. Tim koj tus ntawm koj tsis hlub tus nyab hnub no nyab thiaj li tuag lawm. Koj ces tshav koj tuaj puag nram qab hav os mog. Ces nws txawm los mus nyob ces nkees nkees lauj, tsis muaj nplej pob kws ces niaj hnub mus ua zog noj, niaj hnub tuaj yawm rau pog tim niag kwv thiab niam ntxawm ces niam ntxawm dub dub ntxub ntxub rhuav rhuav, niam ntxawm hais tias cia tuaj ev ntau ces niam ntxawm yuav nrauj tus kwv thiab. Ces cov kwv tij sawv daws txawm cia li cem cem Ntsuab Lauj, Ntsuab Lauj tsis pom qab yuav ua li cas ces thiaj li lam nyob niaj hnub mus pob zog rau ub rau no ua dog ua dig. Nyob rau thaum ntawd ces Ntsuab Lauj tus poj niam uas tus hluas nkauj uas yog Xwm no paub txog Ntsuab Lauj lub qe txoj kev tub nkeeg lim hiam tsim txom nws tus poj niam tom tsev tom no, ces lawv txawm tsis pub Ntsuab Lauj tus hluas nkauj ntawd yuav Ntsuab Lauj li no ntag. Ces Ntsuab Lauj txawm nyob nyob ces tus poj niam ntawd txawm puv tsug ces sawv daws thiaj txawm tuaj sib pab txim tag ces Ntsuab Lauj txawm taug kev tawv rov qab mus tham Xwm. Mus txog ces Xwm txawm nto nrov phib nrov phib rau tias, niag Ntsuab Lauj siab phem zoo li koj, koj nim dag kuv hais tias koj tsis tau muaj poj niam li no, ua li cas koj lub siab phem thiaj li yuav txawj lim hiam tag npaum li koj? Kuv tus txiv tuag kuv yeej nrov siab tsis txawj tag na, es kuv nim xav hais tias los nrog nyab nus nyob los lawv tsis tshua hlub kuv ces kuv yuav yuav koj, koj nim hais tias koj poj niam tuag tab sis ua cas nyuam qhuav hnov no hais tias koj tsis tsim txom es koj tsis hlub, es koj cia li tso khab theeb tim puam muab koj niag poj niam ua dab ua tsov luag, koj poj niam cia li mus tuag nruab liaj nruab teb nruab zoov nruab tsuag. Zoo li koj, koj tsis txhob tuaj tham kuv na. Kuv txiv tuag kuv ua ntsuag twb txaus lawm es kuv tseem yuav mus raug koj tseem tsim thiab ces kuv tsis mus li ntag. Koj mas yog tus niag ntsej muag xyob txhiaj, koj tus niag ntsej muag tsiaj xwb, koj twb tsis yog neeg, koj yeej tsis muaj siab tsis muaj ntsws, koj lub neej zoo ces yog koj tus niam los tab koj lub neej xwb. Tsam no koj lub neej tsis muaj dab tsi li, tshuav koj txhais tes taw ntawm koj los tes taw tub tub nkeeg. Kuv tsis yuav koj li ntag, koj tsis txav ti kuv na, koj txav ti txha dam tes lov xwb. Txawm cem cem li no ces mus thov thov pe pe tus hluas nkauj uas yog Xwm no los Xwm ces yeej tsis kam tham hlo li lawm ntag. Nyob rau thaum ntawd ces Xwm txawm pw ces Xwm cov neej nus lawv txawm sawv los ces lawv thiaj li txawm los mus muab uas Ntsuab Lauj cem cem tib pluag ces hais tias yog Ntsuab Lauj tseem tuaj coj thiab ces Ntsuab Lauj kawg tuag xwb. Ntsuab Lauj tus niam loj cov neej tsa mas lawv yeej zoo dhau, yog cov neej tsa no mas Ntsuab Lauj mas yeej xyov yuav ua pes tsawg yav pes tsawg tog li. Txawm cem cem ces Ntsuab Lauj txawm cia li tu siab nrho ces Ntsuab Lauj thiaj li txawm rov qab los tsev ces cia li rov qab los quaj los nyiav tim ntxa lauj. Kuv tus me poj niam nquag, poj niam siab zoo, sawv los ib sij huam dab nkag rau kuv es kuv xav tsis thoob ua yuam kev rau koj lawm. Sawv los Saib kuv mam li hloov siab hloov ntsws hlub hlub koj li puag thaum wb tseem hluas, tsam no ces tsuas tshuav pawg av xwb ces ua cas txawm pheej mus quaj quaj ces thiaj li muaj ib zaug ces txawm av thiab uas tsw tsw lwg rau Ntsuab Lauj. Ntsuab Lauj txawm cia li ib ce xob xob ces Ntsuab Lauj txawm cia li ua siab tawv qhawv thiab. Ntsuab Lauj hais tias, Koj los lawm puas yog? Koj niam koj los lawm ces tawm plaws los kuv yuav coj koj rov qab mus nrog kuv nyob. Txawm koj yuav yog dab yuav yog neeg los kuv txaus siab nrog koj nyob. Txawm hais li no los ua cas tsis pom tus poj niam tawm qhov twg los li thiab. Txawm rov qab los tsev ces los puag tus me nyuam ces quaj tas zog lauj. Ob tug me nyuam nyob rau tom neej tsa mas nco nco leej niam quaj quaj ces neej tsa ces yeej zov nyuaj kawg nkaus li thiab. Ho tus tub los quaj quaj yeej nyob rawv leej niam lub xub ntiag xwb. Tus tub ces yeej paub tab lawm thiab. Ntuj tej ntuj tag hmo ces tus tub yeej quaj sawv tsees khiav, Kuv niam, tos kuv, kuv niam, tos kuv. Tus maum theeb saum pib poog ces yeej hais tias nws sawv los mus muas yos muab txhom tau. Tus me nyuam ces yeej quaj tsis ntsiag peem tas zaj tas zog yuav khiav lawm nraum zoov xwb. Thaum ntawd ces Ntsuab Lauj ces kev cheem kev quaj, Me nab, ua cas txiv tsis paub tab es txiv nim ua phem phem li no, koj niam tuag lawm es tsis muaj koj niam lawm es kav liam tseem tshuav txiv los. Nws tias, Koj twb tsis hlub kuv es koj siab phem phem rau kuv es. Ces cem li ntawd rau leej txiv ces leej txiv los mus tu tus me nyuam ntawd mas zoo li tu nyuaj kawg kiag. Ces thaum ntawd no ces txawm muaj ib zaug ces nws txawm mus tham hluas nkauj ces tseg tus me nyuam ntawd nyob, nyob nrog kwv nrog tij nrog niam pog lawv ces lawv los hauj lwm ntau ntau tsis nco saib. Txawm muaj ib hnub tav su nrig ces cov neeg sawv daws ces txawm los pom ces tias nws tsaug tsaug zog ziab tshav rau puag nram tiaj xwb. Tej niag nyuj nees mas nyob pawg lug rau ntawm tej ntawd twb yuav muab nws tsuj li. Cov neeg nruab zog txawm cem zog zog hais tias, Tus me nyuam nrad yog leej twg tus pw ziab tshav rau puag nram tiaj nrad? Lawv thiaj li txawm qw zom zaws tias yog uas Ntsuab Lauj tus. Lawv mam li mus muab tsa los tib tug mas loj loj av pw rau cov niag hmoov av xwb mas yeej tias tawm fws lwg rau thiab yeej uas luag hmoov av tshab plaws thiab muab nqa rau tim niam pog tias, Ua cas nej tsis yos nej tus tub no hlo li? Niam pog txawm cem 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 uas Ntsuab Lauj tas zog. Ces hnub ntawd ces Ntsuab Lauj txawm mus yos yos hluas nkauj ces Ntsuab Lauj txawm cia li uas los ntshe twb uas tsaus ntuj zuag ces txog rau puag tim ntug zos uas nim no ntshe tus me nyuam mus tos tos tom tsev los tsis pom ces niam pog txawm rov qab muab tus me nyuam coj los rau tom tsev tom no lawm. Ntsuab Lauj los ces ua cas txawm muaj ib tug neeg ua duj duam duj duam uas Ntsuab Lauj ntej los los ze ze rau ntawd txawm cia li zam kev rau pem qaum kev ces Ntsuab Lauj txawm cia li ntsia na ua cas tib tug niag dab tuag hnav cov niag ris tsho mas ua xyuv ua hnyo sawv rau ntawd hauv ua cas ntsia rau tom ntej tod zaum tib tug dub nciab xwj nyom rau tom ntej zog tod zoo li lub niag pob ntoo saw li no, saib ua cas zoo li uas cov niag aub zaum es ntxuav ntxuav muag ntawd ntag rau yawg mas ceeb xob ces ntshai tsis ntshai ces yawg cia li tuam plo khiav qhov ntawd ces hnov tus tsov los xyov yog tus niag ntawd mas khiav khib khub khib phoog khib khub pib poog li no. Lawv yawg qab mas yawg mas ntshai tsis ntshai li, txawm rhiab rhiab los txog ntua rau puag tim tsev tim no ces tsev tsaus ntuj nti ces ua cas lub niag tsev hauv tsev mloog tsev ces nrov kij kij kuj khuaj yawg mas txawm txiab siab los yuav tau ua siab tau qhawv ua cas nws los mus qhib kiag lub qhov rooj tsev ces ntuj, tej niag lauj kaub tais diav, qhov me ntsis niam tais neej tsa thiab lawv tso tseg ces ua xyuv ua hnyo ho tej plawv tag ho tsis paub tej vab tej lau cas tej pam vov lev pua tej mas ua xyuv ua hnyo rau hauv tej av hauv tag ces leej twg lub siab phem siab tsis ncaj, nws tuaj muab kuv tej vaj tse tshawb muab tej vaj tse dawj li no lauj. Ces chim rau taw ciaj ces muab tej nyuag pam tu tu rau saum txaj tag ces txawm cia li khiav mus rau tim niam pog tias, Niam, nej nyob tsev ua cas leej twg ho mus dawj tsev na? Leej niam tias, Niam paub los ua cas na, niam ntsej muag xuab ntawm koj na. Ua nyab tuag kiag kav tsij los mus tab cuab los zov me nyuam me. Luag tej hauj lwm ntau li ntau, luag tej nim yog niaj hnub nyob zov koj tus me nyuam xwb los ua cas? Nyob pw rau puag nram tiaj nyug nrad nyuj twb yuav muab tsuj tib tug los av tag lawv muab xa tuaj kuv nyuam qhuav muab tu tsaug zog ntawd xwb. Txawm cem cem li ntawd rau ces nws txawm tias, Es yog leej twg ho tuaj qhib vaj qhib tsev? Leej niam txawm tias, Tsis paub, tsis tau muaj leej twg mus txog nws lub tsev. Lub niag tsev twb tsis muaj dab tsi, tshuav cov niag teeb nqeeb ntoo xwb, niam muam tias muaj leej twg mus phov. Nws txawm tias tshuav tej niag thoob qhov me ntsis os, tej niag lauj kaub tais diav pam vov chaw pua qhov me ntsis li ntawd ces muab zuag mas pawg pes lug tom tej taub hau tej qab txag li. Leej niam tias leej niam tsis paub. Ces nyob rau hmo no ces tus me nyuam ho cia li tsaug zog rau tim niam pog ces txawm cia li tsis nqa tus niag me nyuam ntawd los. Ntsuab Lauj txawm rov qab los mus pw rau tim tsev tim no ces nyob rau hmo no tus poj niam thiaj txawm rov qab los npau suav rau Ntsuab Lauj hais tias Ntsuab Lauj, ua cas es koj tseem tsis hlub kuv tus tub thiab no? Zej zog teb chaws sawv daws cav ncha nthia tias ua cas koj tsis hlub es koj tseem yuav pw cia tej me nyuam pw rau tej tshav puam es nrog tej nyuj tej nees nyob li xwb, koj tus neeg ntawd koj yeej siab phem. Hnub no kuv twb dhau plaws koj twb ua tau raws koj lub siab nyiam siab ntshaw lawm sav, ua li cas koj tseem yuav tsis hlub cov me nyuam no thiab? Koj tus neeg ntawd koj kuv twb kheev hais tseg rau koj lawm hais tias koj tseem tsis hlub thiab ces koj yeej yuav tsum pom xwb no de. Kuv twb xav tias kom kuv tus txiv muab koj los caj dab tim ntug zos tab sis kuv xav tias kav liam zam txim rau koj zaum no. Txawm hais li ntawd rau ces mas xav txog ob tug tim kev tid mas tus tom ntej no zoo nkaus yog tib tug tsov ntag no, yawg ntshai ntshai ces txawm thov tau thov nws tus poj niam ntawd. Ces txij li thaum ntawd los mus ces nws txawm nco poj niam thaum twg nws quaj quaj ces tus poj niam yeej los ua dab ntub npau suav ces cem nws tas zog xwb, yeej tsis yog los hais ib lo lus zoo hlo li. Yeej hais tias hnub no koj ntiab ntiab kuv twb mus tau kuv lub neej tau kuv tus qub hluas nraug lawm, es ua cas koj tseem pheej yuav tuaj phov tas zaj tas zog me tub me nyuam? Yog koj roj koj ntshav ua cas koj tsis hlub, koj yuav hlub kuv cas koj ho tso kuv nyob khab theeb tim puam li no? Koj tsis txhob tuaj quaj quaj ntxhov ntxhov kuv lub siab lub plawv li na. Koj tuaj quaj ntau koj tsis txhob vam hais tias kuv yuav tso koj tseg dawb dawb do do li na. Ces txawm cem cem li no hauv nruab dab ntub rau. Txij li ntawd los lauj, yawg ces lub neej ces yeej hais tias txom txom nyem mus khee tus poj niam tej nyuag qub liaj qub teb ua ua los rau rov tom qab no. Tsam no teb chaws sawv daws leej twg los txog nws, hnov txog nws lub koob lub npe ces yeej ncha mus rau qhov phem, rau qhov tsis hlub poj niam xwb. Tus twg tus yeej tsis kam yuav, tus twg los tus yeej tsis kam tham hlo li. Lub neej ces txom nyem tiag tiag li lauj, tus me nyuam los cia li tuaj thov noj thov haus cuav zej cuav zos li ntawd xwb. Ho Ntsuab Lauj los ntshe tag lub zim txwv lawm thiab, ces Ntsuab Lauj los khwv los khwv ib leeg tsis muaj qab tsis muaj luag teb, khwv qhov twg los yeej tsis nce tes. Tej tsiaj tej txhu los neej tsa mob cab lawm du lug lug yeej tsis tshuav ib yam dab tsi coj los mus tiag tes tiag taw hlo li. Ces tsam no Ntsuab Lauj mam li tig khuv xim tig los mus thov cov kwv cov tij thov kom yuav ib tug poj niam rau nws. Los lawv tias laus ib yam lawm peb yuav tsis muaj ib pob yuav coj los mus pub lub qe los tseem yuav nqi no, yuav mus yuav ib tug poj niam rau koj. Koj yeej tau tus poj niam zoo lawm koj tsis txawj hlub kav liam koj. Lub neej yuav zoo thiab yuav lwj yuav liam ces nyias kav tsij peem nyias. Lawv txawm cem cem ces cov kwv kiag ntawm taw los lawv txawm cia li tsis kam nta poj niam rau Ntsuab Lauj ntxiv li thiab. Dhau qhov ntawd los ces Ntsuab Lauj hlub tsis tau tus me nyuam no, ces cov neej cov tsav lawv ho hlub hlub ces cov neej tsa txawm cia li tuaj tos tus tub ntawd mus nrog neej tsa nyob lawm thiab. Ces tsam no tshuav Ntsuab Lauj ces Ntsuab Lauj txawm rov qab los nrog niam nyob los niam yeej nrog niam kwv thiab uas niag niam ntxawm nkawd nyob lawm los nyob ntau, tus kwv niam ntxawm tsis nyiam. Tus kwv mas yog yus kwv yus tij ces lam uv lam npo tab sis poj niam ces tsis nyiam lauj. Txawm cem cem ces txawm nyob los mus muaj ib zaug txawm los pw tib hmo thiab los nrhiav noj tim tsev no xwb no lauj. Ces tus niag niam ntxawm cia li liam hais tias yog tus txiv laus uas yog Ntsuab Lauj no muab nws mos deev tiag tiag. Ntsuab Lauj yeej tsis tau thab tab sis nws hais cov lus ntxeev ntxo li no rau lawv txawm los mus hais rooj plaub no tsis mus tsis los li. Ces lawv thiaj txawm tias yog li ces kom txij li hnub no lawm tom ntej Ntsuab Lauj tsis zoo tuaj nrog nkag rau lub tsev ntawd li lawm, tuaj nkag tus twg tej zaum Ntsuab Lauj tsis muaj poj niam qhaj poj niam los mus ntev lawm, Ntsuab Lauj yuav phem li cas rau tej niam ntxawm los tsis paub. Nyob qhov tsis muaj pov thawj ces kom tsis txhob mus hlo li lawm. Txij kiag hnub ntawd los ces Ntsuab Lauj txawm cia li tw kev tsis muaj chaw yuav mus ntoj mus thuv. Tom hnub twg yog cov kwv tij lawv los txhua ces mam li nrog cov kwv tij tham xwb, ho yog cov niam ntxawm cov niam tij nyob ces nws yeej tsis mus thov noj thov haus txog hlo li, txawm tias tsis quav yeeb quav tshuaj los ua ib tug neeg yus muaj yus vaj yus tsev tab sis mas tsis muaj poj niam los kav cuab kav yig, lub neej cia li tsis tsheej yeej tsis ntseg li ntag lauj. Txawm ua ua los rau tom qab no ces nws lam nyob li ntawd twb los tau muaj li ob xyoo peb xyoos rau tom qab no los tsis muaj neeg kam yuav ces cia li ua tus niag neeg puas siab puas ntsws taug kev lawm tas zaj tas zog. Txawm pheej mus cuav zej cuav zos rau lwm lub zej lwm lub zos mus poob luag vaj luag tsev nyob peb hnub, lawv kuj yug ob peb hmo. Txawm pheej mus lawm tsheej qas hli mam li los tsev los txog los yeej tsis muaj dab tsi vaj tse ces npho xwb xuav tseg lauj. Ua tom qab no ces lub niag tsev tej niag vis xees los puas zuj zus li xwb, mus ib zaug los txog ces nyuj twm ces muab lub niag tsev tsoo puas tag ces lub niag plawv tsev rau hauv ces yeej hais tias txawm cia li yog teb lub niag tsev nyuj tsev nees ho tej pam vov li puas lauj kaub tes diav tej ces yeej hais tias zuav ntsoog tag li. Ces cov kwv tij pom ces cov kwv tij txawm muab lawv cov niag nyuj kho lub niag uas laj kab rau xwb ces thaum nws los txog vaj tse ntsoog tag li no ces tsis pom qab nyob ces txawm rov qab mus pw rau tim tus kwv thiab tus niam ntxawm. Ces mus rau tid ces txawm quaj quaj rau cov kwv niam ntxawm lawv sawv daws los lawv ces cem hais tias, Thov es koj niam tsis tsim tsim niam tij na, tsam no niam tij tuag los ua li cas koj lub neej ho zoo li koj xwb. Koj yeej yog tus tib neeg phem tus niag tib neeg tsis zoo, koj tsis txhob los mus ua tsam peb lub neej ho yuav puas thiab. Es koj twb ua tau txiv koj niam tias niam tij phem phem no, hnub no niam tij dua daws los ua tus neeg zoo me, seb koj ho tsav tau koj lub neej mus txij li cas teb chaws sawv daws thiaj li yuav qhuas koj me. Los tsam no ces nws yeej tias thov txim lauj, thov txim tas zog xwb. Ces txawm dhau los rau tom qab no ces yeej vim yog nco nco ces niaj hnub muab tus me qub poj niam coj los mus xav. Ces tus qub poj niam pheej los ua dab ntub npau suav los xyov nco nco lub hlwb tig rov qab mus txog rau lub neej puag thaum hluas, rov qab pom tus hluas nkauj lossis tus poj niam tseem hluas hluas li thaud niaj hnub mus zov nws ces txawm cia li ua tus niag neeg npab tus niag neeg vwm, cia li rov qab hu hu tias, Kiab, thov txim os, kuv txhaum lawm. Hnub no kuv nyoo txiv rov qab los kuv mam li hlub koj. Txawm cia li cuav zej cuav zos ces cia li qw ntuj teb ntuj tag hmo ces qw niag vwm ntsab vwm ntsuav li no zuj zus li lawm xwb. Ua ua ces lawv saib ces zoo li tus niag neeg tsis teem ka loos cia li tsis puv pua li lawm. Ces lawv hais los nws tias, Kiab tseem hluas hluas, Kiab tseem zoo li tus puag thaum ub, es kuv yuav rov qab mus tos Kiab los nrog kuv nyob, thov nej cov kwv tij pab. Lawv tias, Nyob qhov twg no tid deb, hnav ib lub zam seem yees yees nyob tim ntug zos tias ntuj, cas yuav nco Kiab tag npaum li. Lawv ntsia ces yeej tsis muaj dab tsi hlo li thiab, txawm nyob los mus muaj ib zaug ces txawm muaj ib tug maum nees nyob rau puag tim ntug zos txawm co co tw, ces txawm tias, Kiab, nim nyob rau tiav kis pov pob pem yees tiav thov los mus pab zij Kiab lossis nws tus poj niam rau nws. Sawv daws thiaj li txawm los mus nug nug ces taw tes mus ces yog tib tug niag maum nees co co tw noj noj zaub kawm nyom rau puag tim ntug zos tid xwb. Lawv sawv daws txawm luag npuaj teg ntaus taw zom zaws tias, Tib tug niag maum nees xwb, tus tid niam yog koj poj niam ntag. Txawm muab ntsia kav khav ua cas yog tus niag nees tiag xwb ces nws nim quaj quaj tias, Ua cas kuv lub qhov muag nim txaij lawm, kuv nim nco nco kuv tus me qub poj niam, kuv tus me nkauj Kiab es qhov muag nim txaij tag, saib npua los nim yog nkauj Kiab, saib nyuj saib nees los nim yog nkauj Kiab tag. Zaum no ces mam li ho khuv xim mam li tig hlub ces twb tshav ntuj rau pog nram qab hav twb pab tsis tau tog twg lawm. Ces tsam no nws txoj kev hlub txoj kev ntshaw ces tsuas suav tus huab tus xyw, tsuas tshuav tus dab ntub npau suav, es niaj hnub ua yog toog los mus hu los mus tuav lub npe tas zog lawm xwb. Ces twb sawv tsis tau los mus nrog rau Ntsuab Lauj ua neej lawm. Ces nws txawm vwm vwm li ntawd ces lawv tau ib nyuag lub caij nyoog tom qab vim yog tias nyias muaj nyias qav nyias num thiab, tej poj niam me nyuam los ntshai ntshai Ntsuab Lauj thiab ces yeej pw nruab liaj nruab teb los kom lawv tej txiv nrog pw. Ua cas muaj ib lub sij hawm caij nyoog ntawd ces txawm cia li tsis pom Ntsuab Lauj ces cia li pawv tau muaj li kaum tawm nyuag hnub. Nws xav tias ntshe nws niag nquag nquag mus cuav zos rau ub rau no ces ntshe yog uas tej zaum mus ncig zej ncig zos ncig teb ncig chaw tej lawm no na. Cov kwv tij sawv daws thab niam nrhiav txog yawg hlo li ces ua cas muaj ib zaug txawm muaj peb plaub tug nyuag txiv tub lawv thiaj li txawm tuaj mus txog rau hauv uas lawv lub zos. Lawv mam li tuaj mus tham rau ib tug kwv tij Hmoob hauv zos no hais tias, Hauv nej no es puas muaj neeg ploj neeg pawv li cas, ua cas peb tuaj so rau puag tim pob zeb so puag tid na. Peb tuaj txog rau tid tsug tsug lwj nram qab zeb tuaj peb mus xauj no muaj ib tug neeg tuag nyob rau nrad, zoo li twb lwj lwj heev lawm. Mam li hais li no rau ces kaj ntug tag kis thiaj tuaj hais rau Ntsuab Lauj lawv cov kwv tij, lawv txawm sawv daws thiaj li tuaj mus saib ces ua cas yog Ntsuab Lauj lauj. Yog Ntsuab Lauj tuaj mus lam hlwb tuaj mus so rau ntawm lub pob zeb so ntawd mas yog ib qho uas lam lam cum tab tab yaj li no rau puag tid, ua ib lub kwj ha tob tob deb deb ob peb txheej roob rau puag tid lawm. Cov neeg lawv tuaj mus los yeej los mus zaum rau ntawm pob zeb ntawd so, nuam yaj kom fwv qhuav mam li mus, cov nce toj los txog rau qhov ntawd los sawv daws yeej los nyob rau ntawm thooj pob zeb ntawd. Ces nyob nyob li no ces lawv thiaj li muab tis npe hu ua lub pob zeb so. Ces ntshe nws tuaj mus nyob nyob rau qhov ntawd kho kho siab, nws txawm cia li nqis qhov ntawd rau nram sab qab pob zeb rau theem rau sab puag nram hav zog nrad, txawm cia li mus ua muab txoj hlua dai ces nws cia li tuag rau nram qab zeb rau sab nrad lawm. Nyob rau thaum no ces lawv mam li pom li no lawv thiaj tias, Ub, niag lwj lwj zoo li no thiab ces kav liam lauj. Peb cia li muab faus rau ib cheeb tsam no xwb lauj, yuav tsis muab coj mus ua dab ua qhua dab tsi lawm lauj. Lawv thiaj li txawm tuaj muab cov niag pam muab tej niag ntaub tiv nag coj tuaj mus pua rau, mam li muab txo ces tib tug no mas kua lwj ces nrog tij tij tauj tauj rau hauv li lawm xwb. Ces lawv cia li muab kauv pam kauv ntaub ces muab nqa mus rau pem no ces muab pav ceev ceev kom txhob tsw tsw lwj tawm xwb ces lawv cia li muab mus txua cov niag ntoo dog dig coj los sib thom ua ib nyuag fwm hleb rau muab coj los mus faus rau ntawm kev ntawd ib nyuag qhov kev ntxeev hlo sab roob rau sab tom no, lub laj roob ntawd muab faus rau sab tom no mas ho tsis muaj pob zeb thiab ua av ho tseem tseem xwb ces cia li muab faus dhau qhov ntawd los rau tom qab no ces Ntsuab Lauj mam li ho los ua npau suav rau Ntsuab Lauj niam tias, Kuv niam, kuv tsis mloog nej lus es kuv nim nco nco kuv tus me poj niam uas yog nej tus nyab Nkauj Kiab kawg nkaus li. Ua cas kuv nim xav tias kuv lawv qab los saum neej no kuv hlub nws tsis txaus na, es kuv los no es kuv yuav los hlub nws kom tsim nyog thaum kuv ua rau nws tuag kuv. Tab sis kuv los txog nws twb muaj nws ib tug hlub ua neej luaj ntxhwb ntxhi lawm es kuv nim los ua nkawd qhev cab nyuj saib npua lawm xwb. Txom txom kuv nyem kawg nkaus li no kuv niam. Thaum kuv tsis mloog koj lus tsam no kuv lub neej thiaj li puas tsuaj puas tsus nyob saum neej los nej ntxub ntxub los rau hauv no los ua luag qhev xwb. Los quaj quaj rau leej niam, leej niam niam teb quaj quaj tias, Me tub, kuv yog niam kuv yeej paub tag, koj tsis mloog niam hais lub neej thiaj li puas tsuaj puas tsus zoo li no los mas. Kav liam mog, yus peem yus os. Tus tub quaj quaj leej niam quaj quaj thiab ces cia li hnov tsim nruab dab ntub los. Ces ua cas yog ib txoj dab ntub npau suav lawm xwb. Leej niam hlub hlub ces leej niam txawm hais rau niag tub ntxawg tias, Me tub, txog ib co xyab co ntawv kuv coj mus hlawv rau pem nram ntxa. Nim hais tias pom koj tij laug txom txom nyem tsis txawj hlub nyab, nyab tuag tag lub neej puas tsuaj puas tsus nim mus dai hmab dai hlua tuag xwb. Hmo no nws los npau suav rau kuv niam hais tias nws txom txom nyem tas zog no kuv yuav xa ib qho ntawv rau nws me tub. Ces niag kwv txawm cem cem tias, Niag neeg tsim txim txiaj zoo li ntawd ces kav liam los mas niam. Los yog leej niam yug ces leej niam roj ntsha ces leej niam kuj hlub hlub leej niam tias, Ua kav liam. Ces leej niam thiaj li mus rau puag nram lub ntxa ces mus hlawv hlawv xyab hlawv ntawv phaum phaum tag rau ces txawm cia li tag li ntawd los lawm. Ces ntshe Ntsuab Tooj txoj niag kev hlub ces tsuas tshuav tus huab tus xyw txoj kev dab ntub npau suav thiaj li mus li ntawd lawm xwb. Nyob rau saum neej no yus niam ntxub ntxub tab sis luag tseem muaj tus tos tos luag yuav tau, luag kuj mus ua lub neej ntsiag twb to rau yeeb ceeb teb lawm los kuj tsis paub thiab. Nyob li zaj no ces kuv tsuas muab coj los mus tham rau peb sawv daws tau mloog li no thiab xwb. Vam thiab cia siab ntsuj ntsoov tias txhua leej txhua tus mloog tag los thov kom ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb na mog. Es nco qab ntsoov tias tej neeg no ces yog dab neeg nyob rau saum huab saum cua no xwb, es xyov puas yuav muaj tseeb los tsis muaj na mog. Es muab piav pem ces zoo li tej zaj npau suav xwb. Nej muab mloog mus los ab cas nim muaj ib qho zoo li ntawd no los nco qab ntsoov tias nws yog dab neeg, yog lus piav pem, yog lus tham pem zoo li zaj npau suav rau sawv daws mloog xwb na mog. Es muab tham coj los xaus tseg li no xwb, peb mam sib ntsib dua nyob rau zaj tshiab thaum kawg no. Thov ua tsaug rau nej txhua txhua tus na mog, uas nej koom kuv thaum pib los txog rau thaum xaus no, peb mam sib ntsib dua, ua tsaug ntau.